Hey. In lang. Nang tum su gut ta. Kap le le tro tin. Ni ti chan kap kan yo la thu ol sei de ta. Hello guys, chulai mun hi hile Tuibong Bazar mun ahin. Tuibong Bazar mun jong gal um hi aphai tina hipon, hijongle gal um a pat in ichan gei ham khat in akhangtou jep tan, tichu samchat hihen lang, kengkoh tui hihen lang, kol chu he hijongle, hiche neo neo lang bol ho hi, eimite jong ihung tam lheh tauvin. Hitia hi toh le tham mi mun chom chom a pat a in alou kihal mi ijat ham khat hi, hiche lai town sung ahilou le city sung mun a hi ahung um le, sum le pai neh le chah jong ahahsa tan, hijeh a mi jouse hin natoh hi alen aneo hol talou a, hitia hi ahin toh le, hiche kengkoh khui kasei banga samchat hihen lang, kol chu he hihen lang, thao joh hihen lang, hotel hihen lang, ipi hijongle eimite ho jong ihung tam mama tauvin. Hiche hi gal um hijongle gal masanga pat a chu ini bol diu thil ahitan. Hijongle tua ibol u jong hi ase deh pon, ajeh chu eimite hi min natohna neocha cha toh le kinoise te hijeh uva hi koiman jong ana bol nom lou ahin, tuhin gal jeh hin min jong abol in ahile, eiho jong ikingailu jep uvin, gal jeh hin koima jong kivet da kinoisena jong aum deh pon. Hiche chu achom in kikoi le, tuni nikho hi tumasanga Churachandpur Peace Ground muna KSO makaina noiya bazar ana kisa chu kiphet ding ahitai ti jong hi thu kija jep in, hijeh a chu ipi jeh a kiphet ding tiu ham ti vang chu kahepon, hijongle ajou ham, atah ham, kiphet mong ham, ahilou le kiphet lou lai ham ti chu kaga vet ding ahi e. Chulai hi Peace Ground ahin, amun kalut in. Bazar kisahna chu chulang sah hi hin. Oh, oh, akiphet tahtah tan ahi. Tahbeh in akiphet tai, chulai mun lah hi bazar dinga ana kisa mun lah chu hin. Akiphet tan, ipi jeh a akiphet ham ti vang chu akihepon. Hiche lai mun ho hi, lamkai hon ana gel uva, gal hung jam ti ding ham, a in alou kihal a, chulang Churachandpur lang hin bel ho hin, thil ipi ham joh thei joh uvin tin, sum le pai holnan nei u le amaho jong agenthei nau kile ding ham ta, ana bol khat u, ana gel khat u chu hin. Hibang chun hiche lai dukan kibol thil jat chom chom kijoh hin, insung ijat ham khat ama family sum le pai boina a akithopi ding, chate naote ho school kaina hen lang, von le them chohna, neh le chah chohna hijongle akithopi ding hi ginchat aum mama in, hijongle ipi jeh a hung kikhah ham ti hi athu ol in hung kihe nan tin, tupet in ken jong kahepon, ahe nom kha u jongle comment a hin sei u tin. Hiche masanga ken kaga sei nom pen chu ipi ham tile, private thil ahilou le private natoh, private service kiti ho hi kinep behseh lou ding ahi e. Mi khat in private office khat a chu na iga toh a sum tamtah tah ilo man a chu kimoh letsah thei jong ahipoi. Ajeh chu aneipan ngatan, pottan anti le kipot jeng thei ahi jeh ahi. Eihon jong simlai chapang hon lekha ha simai sim diu, government service khat beh ikimu diu ti hi kahin sei nom pen ahi e.